Parmi les filles du désert. Ne t'en vas pas, dit alors le voyageur qui s'appelait l'ombre de Zarathustra. Reste auprès de nous. Autrement, la vieille et lourde affliction pourrait de nouveau s'emparer de nous. Déjà, le vieil enchanteur nous a prodigué ce qu'il avait de plus mauvais. Et regarde donc, le vieux pape qui est si pieux a des larmes dans les yeux. Et déjà, il s'est de nouveau embarqué sur la mer de la mélancolie. Et il me semble pourtant que ces rois font bonne figure devant nous. Car parmi nous tous, ce sont eux qui ont le mieux appris à faire bonne mine aujourd'hui. S'ils n'avaient pas de témoins, je parie que le mauvais jeu recommencerait chez eux aussi. Le mauvais jeu des nuages qui passent, de l'humide mélancolie, du ciel voilé, des vents d'automne qui hurlent, le mauvais jeu de nos hurlements et de nos cris de détresse. Reste auprès de nous, ô Zarathustra. Il y a ici beaucoup de misères cachées qui voudraient parler, beaucoup de soirs, beaucoup de nuages, beaucoup d'air épais. Tu nous as nourris de forte nourriture humaine et de maximes fortifiantes. Ne permets pas que, pour le désert, les esprits de mollesse, les esprits efféminés nous surprennent de nouveau. Toi seul tu sais rendre autour de toi l'air fort et pur. Ai-je jamais trouvé sur la terre un air aussi pur que chez toi dans ta caverne? J'ai pourtant vu bien des pays. Mon nez a appris à examiner, à évaluer des airs multiples. Mais c'est auprès de toi que mes narines éprouvent leur plus grande joie. Si ce n'est, oh, pardonne-moi un vieux souvenir, pardonne-moi un vieux chant d'après-dîner que j'ai jadis composé parmi les filles du désert. Car auprès d'elles aussi, il y avait du bon air clair d'Orient. C'est là-bas que j'ai été le plus loin de la vieille Europe, nuageuse, humide et mélancolique. Alors j'aimais ces filles d'Orient et d'autres royaumes des cieux azurés, sur qui ne planait ni nuage ni pensée. Vous ne vous doutez pas combien elles étaient charmantes, lorsqu'elles ne dansaient pas assises avec des arts profonds, mais sans pensée, comme de petits secrets, comme des énigmes enrubannées, comme des noix d'après-dîner, diaprées et étranges en vérité, mais sans nuages, telles des énigmes qui se laissent deviner. C'est en l'honneur de ces petites filles qu'alors j'ai inventé mon psaume d'après-dîner. Ainsi parlait le voyageur qui s'appelait l'ombre de Zarathustra. Et avant que quelqu'un ait eu le temps de répondre, il avait déjà saisi la harpe du vieil enchanteur et il regardait autour de lui, calme et sage, en croisant les jambes. Mais de ses narines il absorbait l'air, lentement et comme pour interroger, comme quelqu'un qui, dans les pays nouveaux, goûte de l'air nouveau. Puis il commença à chanter avec une sorte de hurlement. Le désert grandit, malheur à celui qui recèle des déserts. Ah, solennel, indigne commencement d'une solennité africaine, digne d'un lion ou bien d'un hurleur moral, mais ce n'est rien pour vous, mes délicieux amis aux pieds de qui il est donné de s'asseoir sous des palmiers à un Européen. C'est là, singulier en vérité. Me voilà assis tout près du désert, et pourtant si loin déjà du désert, et nullement ravagé encore, dévoré par la plus petite des oasis, car justement elle ouvrait en bâillant sa petite bouche charmante, la plus parfumée de toutes les petites bouches, et j'y suis tombée au fond, en passant au travers, parmi vous, vous mes délicieux amis, c'est là. Gloire, gloire à cette baleine, si elle veilla ainsi au bien-être de son hôte. Vous comprenez mon allusion savante. Gloire à son ventre, s'il fut de la sorte un charmant ventre d'oasis tel celui-ci. Mais je le mets en doute, car je viens de l'Europe qui est plus incrédule que toutes les épouses. Que Dieu l'améliore. Amen. Me voilà donc assis dans cette plus petite de toutes les oasis, semblable à une datte brun édulcorée, dorée, ardent d'une bouche ronde de jeune fille,
plus encore de dents canines, de dents féminines, froides, blanches comme neige, tranchantes, car c'est après elles que languit le cœur de toutes les chaudes dates. C'est là, semblable à ces fruits du midi, trop semblable je suis couchée là, entourée de petits insectes ailés qui jouent autour de moi, et aussi d'idées, de désirs plus petits encore, plus fous et plus méchants, cernés par vous, petite chatte, jeune fille muette et pleine d'appréhension. Doudou et Souleka, ensphinxé, si je mets dans un nouveau mot beaucoup de sentiments. Que Dieu me pardonne cette faute de langage. Je suis assis là, respirant le meilleur air, de l'air de paradis en vérité, de l'air clair, léger et rayé d'or, aussi bon qu'il n'en est jamais tombé de la lune. Était-ce par hasard ou bien par présomption que cela est arrivé? Comme content comme content les vieux poètes. Mais moi, le douteur, j'en doute. C'est que je viens de l'Europe, qui est plus incrédule que toutes les épouses. Que Dieu l'améliore, amen. Buvant l'air le plus beau, les narines gonflées comme des gobelets, sans avenir, sans souvenir. Ainsi je suis là, mes délicieuses amies, et je regarde la palme qui, comme une danseuse, se courbe, se plie et se balance sur les hanches. On l'imite quand on la regarde longtemps, comme une danseuse qui, il me semble, s'est tenue trop longtemps, dangereusement longtemps, toujours et toujours sur une jambe. Elle en oublia, comme il me semble, l'autre jambe. Car c'est en vain que j'ai cherché le trésor jumeau, c'est-à-dire l'autre jambe, dans le saint voisinage de leur charmante et mignonne jupe de chiffon, jupe flottante en éventail. Ou, si vous voulez me croire tout à fait, mes belles amies, je vous dirai qu'elle l'a perdue. Elle s'est allée pour toujours l'autre jambe. Oh, quel dommage pour l'autre jambe si gracieuse. Ou peut-elle s'être arrêtée, abandonnée, en deuil, cette jambe solitaire, craignant peut-être un monstre méchant, un lion jaune et bouclé d'or, ou bien déjà rongé, grignoté. Hélas, hélas, misérablement grignoté. C'est là. Oh, ne pleurez pas, cœur tendre, ne pleurez pas, cœur de date, sein de lait, cœur de réglisse. Sois un homme sous l'écart. Courage, courage, ne pleure plus, pâle doudou. Ou bien faudrait-il peut-être ici quelque chose de fortifiant, fortifiant le cœur, une maxime embaumée, une maxime solennelle. Ah, monte, dignité, vertueuse dignité, européenne dignité. Souffle, souffle de nouveau, soufflet de la vertu. Ah, hurlez encore une fois, hurlez moralement, en lion moral, hurlez devant les filles du désert, car les hurlements de la vertu, délicieuse jeune fille, sont plus que toute chose ardeur d'Européen, fringale d'Européen. Et me voici déjà, moi l'Européen, je ne puis faire autrement, que Dieu m'aide. Amen. Le désert grandit, malheur à celui qui recèle le désert.